Peue zikir Teungku baca Nabi Yunus lam pruet eungkôt? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir Nabi Yunus. Nyoe lakée meu'ah mak, droeneuh kok lagak neubaca zikir nyan meunyoe hamil tua. Insya Allah bagah lahé. Jadi lakoe-lakoe aphai, kadang peurumoh hamil tua mat bak kandungan baca zikir. Ladôm woe hana empat woe jak peureubah punyueng ateueh pruet jak deungoe. Peue deungoe? Ah, mupeue deungoe pih nyan. Peuduek jaroe bak kandungan baca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Teungku, nyan zikir nyan tabaca bagah lahé. Meunyoe tabaca bak buleuen phon, ék gugur Teungku. Iron tapeugah zikir kan peugah ubat. Zikir pane gugur. Amai zikir, amai. Nyang keujeuet nyang hamil-hamil tua, beuleu baca-baca zikir lagée nyan, supaya mangat mudah lahé geubri lé Allah. Nyan zikir Nabi Yunus. Nyang keujeuet meunyoe tanyong lé gob, "Ummi, peue na zikir nyang melebihi doa nyang toh?" Jawaban jih dua. Pertama, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Nyang keudua, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan zikir melebihi doa. Karena Nabi Yunus lam pruet eungkôt hana geumeudoa, geubaca zikir. Nabi Ibrahim watée keuneuk rhot lam apui hana geumeudoa, geubaca zikir. Maka nyang zikir melebihi doa nyan keuh nyan. Amalkan. Amal. Nyang leubeh lagak lom la ilaha illa anta teuh neujak bak ureueng sakét. Na tom jak sakét? Nah. Na tom baca zikir? Jareueng teungku. Ureueng jak ureueng sakét nyang le jak peuhabéh 15 goe. Duek pih na ureueng sakét teunggok lé lom kacok boh salak saboh. Apluek-pluek lé lom, habéh boh salak kheun kacok boh apel saboh. Hana mangat babah. Sek-sek boh apel. Di ureueng sakét teunggok ka isek lom. Sebenarnya seumajoh binéh ureueng sakét meukroh. Meukroh seumajoh binéh ureueng sakét. Peue seumajoh binéh ureueng sakét? Seumajoh binéh ureueng sakét meukroh. Baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Padum goe Teungku tabaca? 70. 70 goe. Kapalo 70 goe teumé sakét droe teuh. Hana sakét, baca ubé-bé. Nyan baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nyan meunyoe neukalon keuadaan ureueng sakét agak-agak hi na tanda-tanda panyang umu. Hai patah jaroe mupok Honda, adakala patah jaroe mupok moto, maka na dali tanda-tanda panyang umu. Hai bu leupah lhèe boh pingan. Tapi na nyang model ureueng sakét ka nadak, nadak basa tanyoe, nazak basa kitab. Ka takaroe ka toe-toe keuneuk meuninggai, na kan? Bak takalon hi hana lé. Makanya meunyoe na ureueng keuneuk-keuneuk meuninggai, keuneuk talkin, peue kheun pintat, pintat, nah. Peue kheun nyoe bak droen? Pintat. Iji nyang afdal pintat bèk keuluwarga. Bèk keuluwarga nyang leubeh gèt pintat. Ureueng laén. Pakon Teungku bèk keuluwarga? Karena meunyoe keuluwarga pintat, seolah-olah geulakèe beubagah meuninggai. La ilaha illallah. Geucukée. Tapeugolom. Berarti seolah-olah geulakèe beubagah maté keuneuk cok warisan. Man Teungku hana ureueng laén baki, meunyoe ka keubiet-keubiet hana ureueng laén, ka keu keuluwarga aju. Nyang lôn peugah kon hanjeuet, leubeh gèt. Bèk salah peugah, bèk enteuk peugah Teungku hanjeuet keuluwarga, ka duek keudéh, ka iem keudéh, bèk ka pintat-pintat. Bèk salah deungoe. Kupeugah kuneng, neubaca keumong droeneuh. Ha, nyang leubeh gèt bèk keuluwarga. Tapi meunyoe ka keubiet hana ureueng laén, ka keu keuluwarga. Tapi watèe neupintat ureueng karab meuninggai, bèk meutubi-tubi. Sigoe-goe. La ilaha illallah. Neuseungab. Alèh nyan ka na mat-mat babah, neucok ié bacut neupeubasah bibi. Karena bèk putôh asa. Karena ureuëng teungoh sakratul maut, meunyoe grah tabi ié saboh laôt han puléh grah, meunyoe deuk barangkapeue tabi han puléh deuk. Nyan ureuëng teungoh sakratul maut. Makanya neupeucilét ié bacut bak bibi, neupeubasah mantong bacut. Ureuëng ka apah-apah. Nyang keudua, neubaca surat Ar-Ra'du. Meunyoe hanjeuet surat Ar-Ra'du, surat Yasin. Na tom baca Yasin bak ureuëng ninggai? Hana. Baca. Kiban cara taniet, oh. Ya Allah, ya Tuhanku, deungon beureukat surat Yasin nyoe, meunyoe na umu neubi beuna ubat, meunyoe hana lé umu neucok deungon seulamat iman. Kalam Allah Quranul Karim, surat Yasin mula peurtama, bak Lauh Mahfuz awai neupeutreun, 1000 thon yoh goh jeuet donya, yoh goh lom jeuet laôt ngon darat. Cit kamoe surat Yasin mulia, ka lheueh surat bak Lauh Mahfuz, yoh goh lom jeuet manusia. Surat Yasin le that faedah, kheun Rasulullah Sayyidil Anbiya. Surat Yasin meunyoe tatem beuet, nyawöng neusukreut hana teurasa. Baca Yasin. Gohlom geupeujeuet laôt ngon darat, surat Yasin ka na. Maka baca Yasin bak ureuëng karab meuninggai supaya mudah Allah neucabot nyawöng. Ya ayyuhan nafsul mutmainnah, teubiet lé gata, wahai nafsu nyang mulia, baca Yasin. Maka watée neubaca Yasin, bék neumo, bék neuklik. Bék Yasin baca klik. Yasin. Al-Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kabeh. Na namiet sampéng miwa, hana min la Yasin. Ka lheueh kupeugah, hanjeuet kubeuet kayue dah. Meunyoe hanjeuet, bék neupaksa. Meunyoe hanjeuet neubeuet, neubaca surah Ikhlas, Qul huwallahu ahad, keupeue neukarat Yasin memang hana jeuet. Nyang keunan meuguna aneuëk bak dayah nyan keu disinan. Meuhareuga aneuëk tajok bak dayah watée tanyoe karab apok apa taneuwoe bak Allah. Diwoe aneuëk dimat Yasin, dibaca Yasin, diniet keu tanyoe. Tapi meunyoe aneuëk hana tajok bak dayah, aneuëk meuleupah-leupah, kadang ka jeuet keupeue, kadang jabatan tinggi. Watée tanyoe keuneuk maté, hana jiteumé baca Yasin, cuma dimat-mat HP. Iduek sampéng tanyoe, tanyoe ka. Aneuëk na sampéng pih ka Yasin HP baca. I-WA kakak. Pak, nyoe aju mak kobra ka sakét. Takalon hi aneuk cék-cék, poh 2 ka leupah. I-WA lé abang nyang na Malaysia, "Bang, mak kobra ka sakét, aki ka leupie, jaroe ka leupie. Muka ka pucat, ureuëng kok le ka pintat." Droe nyan woe neupuwoe péng-péng, péng teuh hana tanujoh. Mai gohlom ninggai nujoh kai kurang. Aneuëk seupah seupeueng kureueng malo, gét tamadeueng ma hai pakoe. Bék neupiké keu jeuet neujok aneuëk bak dayah, ya neudeuk. Di adék-adék pih nyang muda-muda pakon beu jak bak dayah. Bék ya keudeuk adoe meutuwah. Jak ju bak dayah. Geutuléh lam kitab Alim Muta'allim, ureuëng nyang tem jak beuet geutanggong rezeki lé Allah. Geutanggong rezeki lé Allah. Bék ya keudeuk. Keu jeuet tanyoe kan, bék kalah ngon miong. Turi miong. Kucing. Turi kucing. Miong. Neu miong, kiban miong. Tawakal that miong. Miong, kiban tawakal miong. Keu jeuet tanyoe bék kalah ngon miong. Miong ipiké jih meunoe meunyoe miong. Meunyoe miong adoe seumiké keu rezeki jadi maté bak seumiké. Miong geupeujeuet lé Allah yo geuié. Ya kan? Tapi makanan jih lam ie. Meunyoe miong gadôh pike, Allah geupeujeuet lôn yo geuié. Tapi makanan lam ie gimana peujeuet? Maka jimiong hana jipike tanyoe jih. Nyang ipike lé miong, Allah ka geupeujeuet lôn, raseuki geubri keu lôn lé Allah. Cara ka geupeujeuet lé Allah, cara geubri keu lôn, kiban cara geubri. Makanya miong sampai eungkôt ié teuma pajoh. Ya kan? Sampai ipeugah bak ngon, ilôn bunoe seupôt ié pajoh. Oh ié, ka pike pak ié lam punggong laôt. Oh, walaupun lam punggong laôt, pak wa bunoe geujak keudè geubloe ié sikrek. Geuzie beu ôk, galom-lom tinggi-tinggi sampai nyang jok beu ôk. Makanya meunyoe miong gadôh jak pike jih kiban tapajoh eungkôt ié bak punggong laôt, kiban tapajoh eungkôt nyoe bak punggong laôt, kiban taneuk nom bak punggong laôt, ka maté saban tanyoe ié teupeu ié, masa makanan geubri lam ié lé Allah. Hana jak pike miong, jak pike jih lôn ka geupeujeuet lé Allah, raseuki geubri keu lôn lé Allah, cara geupeugah keudroe lé Allah. Intinya peugah lagèe miong pakon. Nyang kan duek susah na muphom, nyang hana jak u blang peutangon. Ah, muphom ragu keu raseuki. Malah ureueng nyang ragu keu raseuki watèe geutanom meubalek arah kiblat paki, na ya? Meubalek arah kiblat tu, watèe geutanom lé teungku imum, kiblat keudeh, keudeh ulèe. Geuleupah geutôp kubu, teuguang gisa ju ulèe. Karena yoh masa udép ragu keu raseuki. Raseuki nyang ragu barang ka na jaminan pun ragu. Maka ka lheueh geutuléh lam kandungan mak, raseuki padum. Nyang keujeuet meunan bangga raseuki nyang na rumoh, rumoh gohlom teuntèe tadroeneuh, moto gohlom teuntèe tatanyoe ka tajak kakak. Le that ureueng kaya ka bèk meuninggai dum. Meunyoe memang raseuki nyan untuk peutheun bèk maté, kok le ureueng kaya dum hana maté-maté, kok le-le hareuta. Tapi hareuta dum nyang ka meuninggai. Sabab lam kandungan ka lheueh geutuléh jatah kah 100 juta, abéh 100 maté ju. Teuma nyang masalah jih nyoe hana meudum sapo teuk, padum sapo teuk tinggai. Makanya, bèk tapeulalo droe deungon donya, karena donya ditinggai tanyoe. Meunyoe kon tanyoe tinggai donya, donya ditinggai tanyoe. Nyoe, mak? Toh donya, lakoe donya, peurumoh donya, hareuta donya, jabatan donya. Bèk peulalo droe ngon donya, karena donya ditinggai tanyoe. Meunyoe kon donya tinggai tanyoe, tanyoe tinggai donya. Nyang namun tanyoe akan ditinggai donya, adakala awai donya tinggai tanyoe. Contoh, droeneuh mak na suami. Donya kan? Gohlom droeneuh tinggai donya, awai donya tinggai droeneuh. Ka gadôh lakoe hana lé. Hana woe-woe lé. Pasti ka tinggai droeneuh. Adakala donya tinggai tanyoe, contoh lom, meuh. Barokon thon 2015 na meuh 10 manyam bak jaroe mublek-blek meuh. Tapi meuh nyan inoe ka tinggai droeneuh, hana lé. Sabab meuh nyan donya ka tinggai droeneuh. Inoe tinggai bak jaroe karet ikat saka. Ya kan? Maka bèk tapeulalo ngon jitinggai tanyoe, tapi tapeulalo droe nyang hana geutinggai tanyoe. Soe nyang hana tinggai tanyoe? Allah dan Nabi nyan han geutinggai tanyoe. Makanya tanyoe tapeulalo droe ngon tinggai tanyoe, nyan salah. Bèk gadôh pike keu raseuki, raseuki ka na jaminan. Eh, miong bunoe leumo. Ya, makanya Nabi Musa selamat dalam kejaran Fir'aun karena bak sulbi na Nur Muhammad. Nabi Yunus han selamat lam prueng keut karena na Nur Muhammad bak sulbi Nabi Yunus. Nabi Nuh. Han karam Nabi Nuh. Bitra Nabi Nuh teurapong-apong karena bak sulbi Nabi Nuh na Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur berpindah-pindah dari sulbi ke sulbi, sehingga nur nyan jitamong dalam sulbi Abdul Muttalib. Nya hôi tamong nur. Keujeuet Abdul Muttalib bak saboh malam pernah geuéh geumeulumpoe. Tanyoe ka na lumpoe mak kan? Keujeuet lumpoe bèk ceuta-ceuta bak gob. Bak lumpoe latah. Ilong beuklam peulumpoe putôh silop, cok, kai cok igoe. Bèk neuceurita lumpoe latah. Keucuali lumpoe nyan lumpoe lagak, jeuet, beutôi lagèe nyan. Ilôn beuklam tan, sang itamong buleuen lam rumoh lôn, trong keu buleuen. Nyang jeuet nyang pasti trok teungku ka lakèe kah. Ilôn beuklam mata uroe lam rumoh. Jadi lumpoe nyang toe keu beutôi, lumpoe na uduk. Nyan lumpoe toe keu beutôi nyan. Sigohlom éh ya uduk ilèe. Tapi ureueng inong lôn uduk bèk jeuet dari lakoe, hok bèk mat-mat. Lôn ka lheueh uduk nak meulumpoe. Keu lakoe mong blah manyam. Nyang uduk, uduk aju, nyang éh, éh aju. Meunan. Nah, maka jih tanyoe meunyoe ka tabeuet ka aman, hana ekstrem saja ureueng. Ha, bukai lé. Lumpoe nyang toe keu beutôi na uduk, nyang toe keu beutôi. Maka Abdul Muthalib watèe geuéh meulumpoe. Peue lumpoe Abdul Muthalib? Iteubiet lam sulbi gobnyan peuet boh cahya. Saboh cahya u langèt, saboh cahya lam bumoe, saboh mata uroe teubiet, saboh mata uroe lhôk. Nyan peuet boh cahya. Geubeudôh Abdul Muthalib geutanyong bak ureueng tafsir lumpoe, lumpoe, peue makna lumpoe lôn beuklam? Iteubiet cahya lam sulbi lôn peuet boh. Geujaweueb lé ureueng masa nyan, "Ya Abdul Muthalib, lam sulbi gata na sidroe cucoe. Nyan cucoe nyan singoh akan dimasyhurkan donya nyoe, tujoh lapéh bumoe, tujoh lapéh langèt, mandum dimasyhurkan lé cucoe nyan." Ingat Abdul Muthalib, pat cucoe lé lôn, aneuk ka na sikureueng. Dudoe geuwoe Abdul Muthalib geumeukaôi, nyang keujeuet meukaôi jeuet. Saidina Ali ka na pernah geumeukaôi, Abdul Muthalib pernah geumeukaôi, maka meukaôi jeuet, tapi meukaôi bèk keu gob, meukaôi keu droe. Nyoe sering keu gob. Asai ka geukalon nan cucoe-cucoe ka hamil tua geugusuek beugöt lahé keu bèk operasi-operasi. Singoh watèe lahé ya peutrön keudéh u Meukah. U Meukah peutrön. U Arab ya. Jadi aneuk manyak nyan watèe lahé hana péng mak, hana péng yah. Agak hana peutrön-peutrön sampai meukumih lé lingku. Iji meukaôi peumudarat droe. Kiban meukaôi keu gob? Nyoe sering meukaôi beupuléh tungkiek keu singoh watèe ék peulami meuh 17 manyam bak mak tuan. Wah, lé dara barô meurumpok ju bisan, nyan dara barô na meuh 17 manyam kaôi. Kheun mak tuan, nyang ka na golom glah laén neutamah, cok barô puwoe sok. Meukaôi keu droe, bèk meukaôi keu gob. Seumpama meunoe. Inoe toe laôt, toe glé, toe krueng? Glé ngon krueng jeuet. Lakoe ka jak u glé, ka limong uroe hana geuwoe. Inoe di rumoh ka susah, neuduek tahe. Neumeukaôi teuk. Ya Allah, Tuhanku, neubi beuseulamat suami lôn geuwoe, bèk na teujadi sipeue-peue, ya Allah. Mudarat ateueh lôn, lôn puasa 7 uroe. Paih lé neumeukaôi, "Assalamualaikum." Inoe hak woe-woe di rumoh meukaôi. Nyang kiban na payah peuleueh kaôi? Na payah? Payah. Makanya sigohlom neumeukaôi ni jinguk-jinguk na geuwoe peue hana. Jinguk-jinguk ilèe bèk kaôi yu. Nyan nyang peuglah kaôi tho. Droeneuh, kana neumeukaôi beuwoe suami. Ya Allah, Tuhanku, beupuléh seuuem sinyak lôn, mudarat ateueh lôn, lôn seudeukah, ya Allah, keu meuseujid saboh sak seumén. Paih puléh, seudeukah. Ladôm, kuseudeukah bina kuasa. Paih puléh, seureubèe. Wah, uroe, lom peunyakét thon. Ha? Bèk kriet dah. Ha, tak si bèe. Kriet tu jumbo syaitan kriet. Iron ureueng si inong beucarông. Bèk ngon keumbangai teupeh até nyan. Tabak maklum keu inong. Ureueng inong nan teupah hana carông, watèe jok péng lakoe hantom seudeukah. Abéh hana meuho. Bloe nyoe, bloe jih, bloe gorden, bloe ambal, bloe piréng, bloe glah, bloe glok. Ah, peue-peue bloe, cok suson lam peurabot. Sabab na mari kaca lagak lé geupeugét. Suson piréng lagak-lagak, pajoh bu lam piréng atom. Bangai tulo. Bukan jinyoe. Jangan ada dusta di antara kita. Nyoe bukan? Nyoe, Mak? Cina eu geujép ié bak dapu, kang cangkir ka minyeuk-minyeuk cangkir. Nyan lam mari paih gak-gak. Kriet tulo. Nyoe awai nyoe cok pajoh bu. Ampu keubah-keubah. Meuninggai teuh binéh peurabot nyan teuh. Mana? Bèk bloe nyoe, bloe jih, bloe glah mama papa. Bloe amba, bloe gorden, bloe nyoe, bloe jih. Asai jok péng lagèe lakoe bloe lé. Panen lam blang, bloe nyoe, bloe seudeukah meusiribèe hantom. Sayang droe. Meuseu na neuingat sigoe-goe, lheueh neubloe-bloe mandum alat rumoh, meuseu teukeudi kadang bak Allah Taala, awai trok umu droe, na teuingat nyan. Awai meuninggai droeneuh, tinggai lakoe. Watèe meuninggai droeneuh, paléng-paléng lakoe seumanoe peugafan, seumayang, itanoh. Uroe nujoh sagai khauri ngon aneuk. Abéh nujoh lakoe ho jak. Meuho. Jeuet ngon pike trok keunan droeneuh. Nyan teuh droeneuh lam kubu, lakoe ka peurumoh barô. Nyang gorden droeneuh bloe soe salok. Bak beungoh, salok. Ambal droeneuh bloe soe duek. Peurumoh nyan kan? Na teuingat na keunan. Glah mama papa nyang droeneuh bloe soe jai ié beungoh. Peurumoh barô. Beda cerita engko. Apa cerita? Tak pernah tapi-tapi han deungoe tak pernah. Nyan glah mama papa icawoe ié lé peurumoh barô ipupok glah ting. Iron lam kubu tung. Péng na teudeukah beuh. Makanya saya jok péng lakoe. Ho, ho, ku. Empat long. Empat na péng martuh oleh panjang padi. Alhamdulillah. Langsung masjid. Teungku. Peunan peugah lé nyoe teungoh peugah masjid. Peuna peulée semen. Kadang bosak nyoe. Hai nyoe semen le peulée nyoe pat balon na 10 bosak nyoe. Neuniet yuk, ya Allah, neupeutroh pahala keu mak dan ayah lôn. Wakaf. Singoh jok lé péng, wakaf. Keu lakoe péng sedekah. Maka bèk sedekah, sedekah. Idon mangat ureueng agam, péng lam kantong. Até na ureueng sedekah, sedekah, jok lé, jok lé, jok lé. Ilong pat péng nyang hana jok idon. Maka ubé neujok sedekah meunoe. Nah, nak bloe lé ambal, bloe kron. Nyoe uroe raya kalak, gorden gantoe. Gorden itu kiban kablok. Meunyoe hana gantoe, andok ron meunoe kulhak keunan. Pucarong ron. Bèk lé, ban pike-pike, le ka seudeukah. Hana kan? Hana, aduh, bloe nyoe, bloe jih. Nyang jilbab lam kama, ka pantah, teunangkot nyang ka patah. Ka cikok meunoe. Hana teupeu-teupeu jilbab, bros lam plok, han turi cok lé. Bros sineuk dua neuk, tapakè inoe sineuk, inoe sineuk. Ada geujak ka lagèe teupeu manok kalkôm nyoe inoe sineuk. Allahu Akbar. Hai tari peureulèe, kiban hana peureulèe tari. Nyang watèe geulhak pawon inoe bak ban, watèe trok bak khauri, watèe geucok kuah, karu pawon lam kuah gob. Oh, jeuet trok keunan lé bangai. Alah, hai mak meutuwah. Huh? Neubah keudeh, beu le seudeukah. Hai Teungku, kucok péng lam kantong lakoe na desya ku, hana kulakèe. Pancuri terhormat. Masa cucu péng lakoe? Hat ureueng inong hana lagèe teumat. Kon-kon na kadang silap, gitu kan? Paih lakoe kajak manoe bak mon, beudôh peurumoh tamong lam kama geubuka dompet. Nyaho, oi jo. Bit beuh hana-hana ku-eu nyang pat kampeuson, geutarek aju lhèe ôn pasoe lam jeuet. Lakoe manoe. Lheueh manoe lakoe, lheueh sampoe badan, peusuek bajèe, cok dompet, pasoe lam kantong, beudôh jak u deh. Rupanya péng padé gob. Trok keudeh, "Kiban, Bang? Ka na péng?" Nampak? Padum, Bang? 14 juta. Tai bileueng han sép 400. Bang, han sép 400, bèk ka peugah kon-kon hana kumat lom péng ata Pak Silim juan. Hai bang beutôi, bileueng teuk beutôi 400. watèe. Uma. Kacok dan kana yue lé kuwoe rumoh lé. Peue kadang reuet bak kumé, kadang peue ka tinggai di kasô, peue kadang ka tinggai lam kantong preh lé kuwoe lé. Cok dan kana yue lé, cok laju lé. Woe rumoh, seutôt-seutôt lam kama ka tan. Lam kantong pih han sapat tan. Maho tatanyong laén, kon bak po rumoh. Hai po rumoh, kon po rumoh. Heuek. Biasa sekali kawin, heuek. Yo gohlom kawin ayang abang. Ayang. Aku jadi imammu. Suboh dan. Jadi gohlom kawin abi, umi. Luhom dah baca ilia. Ha? Peue? Na ka eu péng lôn 400 lam kantong. Hana kunyai lôn. Kon, péng gob na, péng padé gob. Hana kunyai lôn. Tak ada péng na ju. Entang, menyuri, ju menyuan. Bapi kan ya, ureueng chik, ureueng gasien, ayah ku gasien, ma ku gasien. Tong peuneuh kok, cocok tagong. Nyoe tak ada-ada péng tuduh lé nyoe, tak ada-ada péng tuduh lé nyoe. Kita nyoe tak cocok péng gob nyoe. Hai nyang kamoe keupeue lé, lôn kutanyong na ka eu na, nyoe na, na ka kabeh. Kan ureueng teuh nyan. Ideungoe keu gob, dan tanyoe ilmu nyoe cocok péng. Bapi lagèe nyoe kudeung-deung deuh, hana peunah kok cocok péng gob. Dak baja-baja tak kututok, hana peunah kugato hana péng ku. Pi bèk lagèe nyan droen tudoh-tudoh lôn beutôi. Ha, hana kutudoh kutanyong nyoe, na ka beurana, na ka beurana kabeh. Peue nyang ka ayah mo teuma? Tunggu tik nyan. Pokok jih lôn hana kucok, bèk hôi-hôi lôn nyang nak makun. Hana kacok, hana. Teuma, tahan teh, bayeue laén, tu mita laén. Kupiah lôn, ha. Kupiah, kupiah deh lôn. Hana jak. Jak masjid teungoh deh. Kudeungoe na geujak Abu Kuta Krueng. Lé-lé ceuramah, kubaca Yasin tiga trok, kureueng cok péng lôn. Lôn cok! Ah. Kamu sawa kan? Nyan bunoe seumpah teurapa hana meucok. Oh, watèe tayue Yasin bak Abu Kuta Krueng ka meucok-cok. Droeneuh mak, neujujur pakon keudeh. Na neubeuet kitab akhlak, jamaah? Jujur pangkai keselamatan, kan? Jujur aju, na kacok péng, lôn cok. Keupeue kacok péng padé gob, peuduek lom inan. Tak trép mantong u péng yue rot. Bunoe bang kukalon meublek-blek mata tarék ju peuet cok. Maha péng ka kubloe daster. Nyang hana bi cok daster thok ron. Ha, thok keunan thok daster. Nyan lakoe seunyum-seunyum bulat u keudè. Trok keudè keu mangan nyang péng kah ka teuba lé po tu. Kai coi manök mi. Kai bloe daster, kai bloe broh. Mai sôk uroe ho neuba daster. Kupike ku nak peugah keu jubah tajak Jumat, pane jubah muong-muong nyan. Bèk lé, lakoe seunang peue han? Seunang, kana ron jujur. Seunang 400, bèk 4 juta. Deungon 4 juta, ya cok, péng cok, lôn cok. Ho ka mé péng roh 4 juta. Habéh. Peue habéh? Seudeukah meuseujid. Bulang dit. Geumu, nyan seudeukah 400 juta, laén bulang. Seudeukah cok pulang nyan lagèe asèe jilat muntah sendiri. Teuma main nama. Nyan ban, makanya ureueng inong beucarông banyak sedekah. Banyak sedekah. Abdul Muttalib. Keu meukaôi, maka jikaôi jeuet, meukaôi keudroe bèk meukaôi keudroe. Bèk enteuk meukaôi lé, "Ya Allah, Teungku peuseulamat Teungku geuwoe keudéh u teumpat u dayah, bèk na halangan sapeue-sapeue, teungoh nyoe ka trok rumoh seudeukah 15 juta." Teungoh telepon lôn ka trok Teungku ka, nyan bèk tuwoe neukaôi Teungku. Kaôi peue? Lôn kaôi buklam peuseulamat nyan bayeue kaôi. Nyan telepon balek, bayeue droe kaôi, bayeue lôn. Meukaôi keu keudroe peumudarat droe. Abdul Muttalib pernah geumeunazar. Nabi Ibrahim pernah meunazar. Saidina Ali pernah meunazar. Maka hukum nazar boleh. Ha, makanya aneuk-aneuk nyang ka meuninggai ayah, meunyoe na nazar, selesaikan nazar ayah. Bèk terutang ayah dengan Allah. Nah, ka jeuet nyang na naga-naga tuléh nyoe gohlom meupeuglah. Nyan itu peubayeue lé keuluwarga. Ka keuh, geujak tanyong kaôi, peue makna kaôi lôn klam na sidroe cucoe lam sulbi gata? Dudoe gom kaôi, "Ya Allah Tuhanku, peulahé aneuk agam lôn sidroe teuk, pabila lahé aneuk agam singoh salah sidroe akan lôn seumbelih," kheun Abdul Muthalib. Lahé dan Abdullah. Watée lahé Abdullah ka rayeuk bacut-bacut. Watée ka rayeuk ka payah peugah kaôi. Teuma kaôi payah sie salah saboh, kon ka payah peusaho aneuk mandum Abdul Muthalib, 10 droe aneuk peusaho. Abu Lahab, Abu Jahal, Abbas, Abdullah, peusaho. Kheun lé Abu Lahab, "Nyoe peue, Ayah?" "Lôn na kaôi, na nazar ngon Allah, bahwa meunyoe lahé gata salah sidroe, meunyoe lahé adék keu nyang tuleueng sidroe, nyoe salah sidroe akan lôn seumbelih." Oh, hana cok lam kawan. Hana cok. Nyang meunyoe cok, keunoe ju sa. Kiban cit? Tuléh nan, tuléh nan mandum, grok-grok. Tarek soe nyang roh, nyan sie. Karena permintaan aneuk ka keuh peubuet. Tuléh nan mandum grok-grok. Ban tarek ka Abdullah roh. Abdullah. Keu Abu Lahab, nyan, kayu nyan, nyan na pih lé. Ha, nyan, jih roh, ka keu jih sie ju. Jahal, teubiet, bèk ka duek lé. Keu Abdul Muthalib, bèk, bèk. Bèk sie aneuk tuleueng lôn, aneuk keusayangan lôn, bèk, bèk. Meunyoe jih roh, si bèk, nyoe roh roh, jangan na pih lé. Bèk, grok-grok lom. Grok-grok lom. Tarek Abdullah roh lom. Lhèe goe tarek, man lhèe goe Abdullah. Kheun Abu Lahab, nyoe hana lé, ka abéh. Ka jeuet nyan, hana grok-grok lé. Grok-grok peuet goe. Nyan cit grok-grok target keunoe, ha. Ka keuh dudoe sampoe hana jadeh sie, geubeudôh Abdul Muthalib geujak bak ureueng bunoe lom. Kiban cara watèe grok-grok roh Abdullah sabe-sabe, tapi bèk sie Abdullah, kiban na cara. Geupeugah teuk, "Ubloe hareuta mandum gantoe 100 boh unta." Geujaweueb Abdul Muthalib, "Abéh ubloe hareuta gantoe unta." Nabi pernah neupeugah keu droe geuh Nabi, "Ana ibnud dzabih." Kheun Nabi, "Ana ibnud dzabih, lôn keuluwarga seumbeulihan," kheun Nabi. Seumbeulihan peurtama kakek lôn Ismail, seumbeulihan keudua ayah lôn Abdullah. Seumbeulihan peurtama kakek lôn Nabiullah Ismail, seumbeulihan keudua ayah lôn Abdullah. Maka keuluwarga lôn keuluwarga seumbeulihan, kheun Nabi. Ka keuh dudoe nur dari sulbi Abdul Muthalib berpindah keu sulbi Abdullah. Nyan hôi tamong nur. Makanya Abdullah teuk jak-jak nanggroe Meukah bercahaya karena na nur Muhammad lam sulbi Abdullah. Dari sulbi Abdullah berpindah nur ke rahim Aminah. Bak buleuen Rajab berpindah. Aci neubileung padum buleuen. Dari sulbi Abdullah ke rahim Aminah, buleuen Rajab berpindah. Rajab, peue lom? Sya'ban, peue lom? Ramadan, peue lom? Syawal, peue lom? Zulqa'dah, peue lom? Zulkifli. Zulhijjah, peue lom? Muharram, Safar, Rabiul Awal. Padum buleuen? 9 buleuen lam kandungan Aminah. Makanya wanita yang pertama sekali beriman kepada Nabi, Aminah. Karena watée Nabi lam kandungan, geutreun malaikat dan bermimpi dalam teungeut jaga Aminah bahwa geujak kabarkan, "Ya Aminah, lam kandungan gata Sayyidul Mursalin, panghulée segala rasul. Ya Aminah, lam kandungan gata sidroe nabi." Maka Aminah pertama sekali meuiman kepada Nabi, karena lam kandungan beliau le datang-datang geujak kabar-kabarkan yang mulia. Makanya ureuëng chik tanyoe watée geuéh malam, sering meulumpoe ulama-ulama, insya Allah kandungan meunyoe lahé jeuet keu ulama. Ma watée taéh sering meulumpoe ipok ibui, ka geumurot nyan. Makanya ureuëng watée éh mak baca bismillah. Ruqyah, ruqyah. Watée na éh ruqyah. Kiban ruqyah Teungku? Hembus bak jaroe. Baca bak jaroe. Pertama istighfar tiga kali. Baca salawat. Baca baca surat Fatihah, baca Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, ayat kursi, baca peue-peue nyang mungken, pruh bak jaroe. Pleuem saboh badan. Insya Allah taéh malam hana ganggu lé maut. Nyan ban. Hai Teungku, lakoe lôn meugoe-goe teungeut. Neuruqyah lé droeneuh, pleuem ju bak tuboh. Insya Allah han ganggu lé setan, han ganggu lé iblih. Makanya tanyoe kandungan beuseuring baca-baca ayat bék ganggu lé iblih. Nabi Muhammad, Aminah nyang kandong Nabi, tapi sedih menyedihkan. Inoe hat uroe na nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Oh, ya Allah. Cuma memahami saboh hadis, "Inna abi wa abaka finnar," kheun Nabi. Bahwa sungguh bapakku dan bapak engkau dalam neraka, kheun Nabi. Padahai maksud bapak inan kon ayah, maksud bapak paman. Karena na ayat nyang ditulak kon mak Nabi lam nuraka. Peue ayat, "Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'asa rasula." Allah tak akan mengazabkan hamba-hamba sebelum mengutuskan rasul. Tapi na ureuëng nyang peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Kiban até teuh tadeungoe teuh. Sang bék ilée peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, meusti peugah mak tanyoe, peugah nyoe mak kah lam nuraka. Nyan teuh, keunoe kajak ilée kufur igoe kon teuh. Adak jahé-jahé mak lôn bék kah jak culok lam nuraka. Tapi nyoe mak Nabi, ayah Nabi pulée hana pikeran ureuëng lagée nyan pulée. Itanyoe pidub nan kai peugah-peugah mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka, hanjeuet peugok mulod, bid'ah, dhalalah, nuraka. Mantong na ureuëng nyang ikot-ikot nyang model-model nyan. Peue jeuet itanyoe hana tapike, ka habéh-habéh pike. Padahai ka lheueh tapeugah bunoe bahwa Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe ngon geupuasa. Ma Nabi peurayeuk uroe lahé droe ngon geupuasa. Peue jeuet tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon tapajoh bu, Bu? Hai sabai tanyoe lam ulée teumpun. Aci ni ureuëng jak mulod. Ha, teulat bu mantong saat geutanyong. Pajoh bu, pajoh bu. Makanya paling hana indah bak mulod, watée pajoh bu hana seulaweuet. Hana indah. Maka jih peugöt mulod meulasah masjid, asai ka lheueh midang jamé-jamé dong lé mandum. Kepada tamu undangan mandum, jinoe sigohlom tapajoh bu, tanyoe bersalawat kepada Nabi. Ya Allah ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika, asyraqal badru alaina, fakhtafatat minhul buduru, misla husnika ma ra'aina qattu ya wajhas sururi. Indah. Nyang taradang ureuëng geukalon pat boh iték, pat boh manok geugeusé bacut-bacut. Ya Nabi. Nyang meunoe inoe udah meurôh geudeh. Rupanya kan seru Nabi deungon geuteudap pat si manok. Makanya kureueng indah lé hana seulaweuet. Ka lheueh mulod kan? Ka lheueh mulod, Mak? Alhamdulillah. Nanti manok. Na waboh tu. Nyang pi manok ngon ceurapée ka lheueh tulak kisah lauteun. Ikheun ceurapée, wék-wék, yoh hana kupajoh lé, hana kupajoh lé. Hai manok ka tuha, ceurapée meudah hai lé. Ukoran watée woe manok u rumoh, watée taboh eumpeuen lam brôk, watée coh kon eumpeuen sagoe brôk keuneuk teueng. Mak mata hana gok pahle ka kabur. Nyang pih watée talém, iplueng talém. Tapi keu manok ka plueng, hai plueng lé. Manok-manok gak-gak tuha sie mulod. Alèh tagun teuk ipajoh aneuk yatim, watée itarek teuh lheueh igoe ipo deungon. Maka ipo alat nyoe lam mata ngon imo, beda imo aneuk yatim. Ikheun nyang wak jak lé mulod, kim dah mata. Lai tanyoe. Mana cit boh iték, kali garoe mata iplok lé aneuk miet pajoh bulée boh iték. Hana keu sakét. Ha, ka jih mulod beuikhlas ju, beugöt mulod, ha? Insya Allah gampông tanyoe lagak-lagak mulod. Ha? Nyan meunan. Boh ka teungku teuma tamé bu, jeuet. geutipu ka fakir miskin, geuyue peue geutham. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Bi makanan keu fakir miskin barang geuyue, kon barang geutham. Maka bi bu keu fakir miskin geuyue, ha, berarti hana salah. Nyang keudua, jak bak uroe Maulud silaturahim, geuyue peue geutham. La tadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureuëng putôh silaturahim. Berarti uroe Maulud silaturahim, tamu mama. Payah kau? Tak payah. Pak dia ino? Langsa. Ketemu? Alhamdulillah. Ngeri pukruk lagi nyang ma. Bang silaturahim keurok dah. Irong ke mana ino? Alhamdulillah, dah ada. Hana jak tahu. Oh, dah na jak. Gampông lah ya. Mulai li, mulai li na awak sana. Ya, alhamdulillah. Pada boh nya, nam boh. Lancar, insya-Allah. Beres silaturahim, Pak Maulud. Pulang salam-salaman, musafahah. Induk ni. Wah, duek gok dong. Salah ron han duek. Hau teujeuet duek kursi dah kan. Kursi Syahrini. Memang antusias that pemuda gampông ron, ha? Bereh. Itu meplah buhan dua boh. Padahai beureutoh kreueh buhan. Tapi ka daroe dagoe ijo. Göt nem gampông nyoe. Nyoe, bungong-bungong göt tahu nyoe. Nyoe pue bulang, pakai ureueng inong tu. Antusias gitu. Bereh. Nyang geumaksud lé Nabi, "La firara illa bil quwwah, la quwwata illa bil ittihad, la ittihada illa bil afiyah." Han meurumpok keumeunangan meunyoe kon deungon keukuatan, han meurumpok keukuatan meunyoe kon keubeursaamaan, han meurumpok keubeursaamaan meunyoe kon maaf saling memaafkan. Nyan tanda ureueng gampông nyoe jroh mandum nyoe, geuchik, paih, imum, paih, sekdes, paih, tuha peuet, tuha lapan, ureueng inong, chik putik, tuha muda, trok bak aneuk miet, paih mandum. Paih mandum maka idang acara lagèe nyoe kompak. Pulang Pak Geuchik teh tanya lé muda, "Kiban Pak Geuchik, peugah Maulud?" "Peugah." "Tasambong ceuramah Maulud?" "Sambong." "Péng?" "Bawa kah?" Itu muda, Pak Geuchik asai neubi mantong masalah péng jeuet taolah, ha. Péng gampông na. Bèk gadoh ngon lening, ha, ngon lening, ngon lening. Nyang péng, nyang gampông tapeugah, nyang Maulud beuaté. Peumeunan, maka di ata kompak dan peue paih lé. Ya, kajak muda terima kasih banyak malam nyoe karena peugah peuntas lagèe nyoe lagak. Nyambat. Boh kai lé mak Abdul Muttalib. Alian Aminah mengandung. Geukandong Nabi 9 bulan. Maka mukjizat geubri lé Allah watèe geukandong Nabi, nyang pertama adalah Aminah geukandong Nabi hana rasa sakét, nyan mukjizat. Malah ureueng chik tanyoe watèe geukandong tanyoe sakét. Ha, chik tanyoe pasti sakét. Lakèe meu'ah, mak, lakèe meu'ah. Droeneuh watèe neukandong aneuk meuri kandongan kan? Aminah hana. Dan Aminah hana hawa sapeue. Kan lagèe mak nyoe. Ugroe poh 3 malam awai. Nah, muda piôh lakoe lom. Poh 3 ka peugah. Dah. Dah. Peue? Nung awak ugroe. Ikalon jeuem. Ya Allah, teungoh lhèe, sayang, teungoh lhèe. Oh, nah. Nyoe nyan na neupah uroe, neu teungoh lahé, nyan meurija-rija di babah. Nung kam dong. Lakoe bibi ya eu. Si teungoh lahé, poh 4 golom tok tumbak. Bulèe dada imong neuk, memang neuk teungoh jungui. Bèk lé, nyang peureulèe tanyong, nyan beutôi peue peungeut lé droe? Ci jaweueb sigoe. Bèk piôh-piôh goe. Ka mangat buet u nyan. Meureubah je deh. Kira nong kengkon boh meuria, bui bloh ilmu. Memang meunyoe kandong akui sakét. Nyoe, Mak? Leumpatan susah peuma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa. Buleuen keudua gohlom meuteuntèe, buleuen nyang keulhèe ka leumah nyata, buleuen nyang keupeuet lé ureueng tanyong, buleuen keulimong ka leupah hawa, buleuen Neuben sikureueng bai keuluwa, óh lheueh gata neutimang neucom, neuikat ayôn neududa gata. Óh seu-uem asoe gata ka sakét, ubat neupeujép deungon ié mata. Óh rayeuk gata peusakét até, po matan yum lé seubab ka tuha. Keumbang bungöng pih watée ujeuen treun, keumbang meususon indah lagoina. Hana peutaklik talakée tulông, leupah po matreun dalam kurunda. Sayang keu mak, sayang keu ayah. Jasa beliau tak terbalas, peulom koh peulahé, koh kandong, ya Ilahi. Capek, capek. Makanya wajar ureueng inong meupép-pép, karena capek. Capek. Keu tanyoe ureueng agam, watée ureueng inong meupép-pép, im, im. Geukandong aneuk tanyoe na tujoh boh, lapan boh, na 11 boh. Capek. Malah geupeususu lom. Ya, mak? Malah peususu hana trok 2 thon, tapi ureueng inong 2 thon geupeususu aneuk. Meusiribèe péng hana geulakée. Na pernah beungoh péng, koh geusu aneuk droe. Hantom, oh lagak. Geupeususu. Pulang modal puwoe biléh poh 7 seupôt. Murah biléh di pasai, 2 kilo geubloe. Puwoe rumoh, bah meugreb. Rumoh luih biléh, jamok luih rumoh. Dum na jasa peurumoh. Pulo nyang model peurumoh antri gah lom. Tabung gah bak jaroe dong mantri sijeuem. Watée trok bak geuh nyan ipeugah lé awak gah, "Ka abéh." Apu. Ka abéh ipeugah, sijeuem ganti. Demi soe gah, lakoe teumé pajoh bu, aneuk teumé pajoh bu, demi geutanyoe. Nyang keujeuet ureueng inong meupép-pép iem. Lakée meu'ah mak, droen dua kuat. Kuat mulut, kuat nafsu droen. Makanya meunyoe adu mulut kamoe beurangkat, hana peue dong, hana deuh. Bu, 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 hana deuh. Saidina Umar kiban geuajarkan Saidina Umar. Watée ureueng inong agak-agak meupép-pép, Saidina Umar geubit. Na ureueng ijak bak rumoh Saidina Umar. Dudoe balek keu geuh, "Ya akhi, ya akhi, ta'al, ta'al, kemari engkau. Wahai saudaraku, kemari. Kenapa engkau pulang?" Pernah? Pakon, pernah peuleh? Tawoe lom. Meunoe ya Amirul Mukminin. Hai lôn jak bak droe nak peugah ma aneuk miet, limong brat dah pepet. Oke lé, kiban cara solusi tabi pandangan. Teuma pepet. Teuma, hai nak peugah bak droe nak. Teuma, peupeudawa. Hai kalon droe leubeh blang bak droe ku rumoh. Hai, buku dah peugah mai, droe mantong mampu iman mau, buku dah peugah mai. Aku kawa mantong. Kheun Saidina Umar, "Tafadhal, tafadhal, ijlis, silakan duduk, silakan duduk. Duduk lé, duduk lé." Wajar istri tanyoe meupép-pép, wajar. Bajée jih rhah. Alèh ruti tanyoe jih nyang tagun, aneuk tanyoe jih nyang jaga. Dipeulahé dikandong luar biasa. Sabar. Nah, dia Saidina Umar. Beujeuet tanyoe ureueng agam bèk peugah-peugah kan pèt-pèt. Tapajoh bu meurumpok ôk lam bu. Paih nyan jih. Kadang dia nak pajoh buka ôk. Peurumoh sampai, "Peue bang?" "Beuneung layang." Meunan ju. Peurumoh hidup peue deuh sabab deuh hitam. Hitam tambah ka beuneung barô. Aman, selesai masalah. Geutanyoe lakoe kan, lakoe sakai. Nyoe peugah galak keu Nabi lam peureulèe maté-maté beusapat ngon Nabi. Akai hana geubuet. Beulagak akai. Beumulia. Bèk lalu meurumpok, oh, kiban ka meuguem teunoh dak, oh, lam bu. Ka uak keudroe keu nyoe rumoh. Cok bubu sipak piréng-piréng. Kan jeuet meunan. Bèk meunan. Geutanyoe peurumoh pih meunan. Kadang lakoe ladôm tapajoh bu peureulèe beupeungon. Nah. Peureulèe beutaduek sampéng beutatanyong lôn tamah ie. Lôn tamah bu. Ladôm lakoe beumeunan barô teu'uet. Ladôm lakoe taduek sampéng pepet kajak lam pageue keu dia, duek ngon gob. Teungoh gob yoh bu, kayak duek sampai gob-gob yoh bu. Nah, nyang model meunan lakoe makon turi, kada lakoe droe meuténg-meuténg. Makanya droeneuh ureueng inong bèk seutia-seutia lakoe bak gob. Tak dong masa kado bak peunteue hana jilah lakoe lôn keu lagèe lakoe kah. Lakoe kah kok pah kadeh, tem meugreb nyang meuseujid lakoe droe kutang. Tapeu'oh ka lakoe. Lah na ikheun lé ngon tatuka jih. Mangkong keumbut. Bah, ini kiban tapeugah mah. Meujeuet-jeuet ju, trép-trép maté keudroe dah mandum. Ban peugah ma ka meurumpok nyang hana seumayang, ka leupah piléh jih. Ah, mana? Nyang peureulèe peugah beulagak akhlak, bèk sama, bèk saling mencaci menghina. Rumoh capek, capek, wajar. Iron pih mak teuh bloe bajèe lakoe cok, bèk krim that iron. Kadang lakoe ka iwèk-iwèk masa boh tring gadeng, iteumèe bajèe, tok bajèe nyan. Nyang sunat that-that, meubunga-bunga hati teuh puwoe. Assalamualaikum, salam. Lihat bajèe, cayo dah kalah. Norak. Umak, sakitku di sini dikit. Bèk meunan neujaweueb. Aku, ya Allah, sangat that-that kau bajèe. Nak galak aku, kau nak galak lom. Ban neubuka, ubé keuleumbu na udeueng. Tapi hana peugah sapeue bak lakoe, teutap neubeuet, lam até deungoe. Tapi bèk neupeudeuh, teupeh até kamoe bèk neupeudeuh. Neutanyong, "Pane bloe?" "Itu gadeng." "Keudè toh?" "Keudè nyang toh bak kayèe nyan." "Peue nan toko?" "Toko Barakah." "Oh, toko nyan seuring gak-gak bajèe." "Nyang meukat, toh?" "Aneuk inong." "Oh, yo, jih gak-gak iboh bajèe." Abéh neutanyong, hamé ukeue na tuka aju. Keudè ka meupat, meukat ka meusoe, nan toko ka meutoh. Tinggai tatuka, tapuwoe rumoh tathok. Aleuh neumanoe-manoe, keunong ôk sampéng lagèe ôk wong péng hu. Keunong kèp inong bak teungoh. Ikeu lakoe lagak that bajèe. That bajèe abang bloe, hana kubloe pink, ilong itam kubloe. Abang, ya abang bloe itam, api raya. Ma peugah raya? Teupeh até abang. Api ka tanyong pat ka bloe, pat neubloe, seupeue nan toko di cik that. Aneuk ka raseuki neuteumé dara barô lagèe lôn. Nyang talakèe meuh 15 nyan lakèe kureueng tujoh lom. Nyan tiakat jaweueb 15 mè lhèe. Ladôm lakoe na di ureueng inong pi, nyoe neukheun lam nikah pèk tujoh. 45 meuseubut. Tak malèe gogok ngon tham murah that lom. Ka seubut, aku terima nikah nyoe bulan 25 manyam mutang. Igoe 10 manyam cash, 25 manyam mutang. Bayeue lhèe. Tinggi-tinggilah mereka itu. Boh ka lé mak. Nyang peureulèe peugah, saga-saga ureueng lakoe jaga kasih sayang peurumoh capek. Aminah meungandong hana rasa sakét. Nyang keunyan watèe Nabi geupeulahé lé Aminah hana meuligan wila, hana meulabu darah. Itulah Nabi Muhammad. Watèe lahé nyoe, dum darah, lam ember dia beli. Tapi inoe habéh manoe lé dokto kah? Kali peugah, "Bu, jangan mandiin ya." Ya. Ini tu, kulit anak ibu agak sensitif kan, nggak boleh kena air ya. Nunggu ya, 10 menit aja, nanti kita mandi sama-sama ya. Nyang na geuh nyang keudroe leupah dokto gadôh ilèe ho jak dokto dan kantong bajèe geucok namanya plak lé ember bleuh. Aneuk meukejang-kejang keunoe. Trok dokto endo anu lôn. Ah, tu kan ibu, udah dokter bilang tadi jangan kena air dulu, karena kami udah prediksi itu kulit anak ibu agak sensitif, nggak boleh kena air kejang-kejang. Tu kan ibu, ibu batat. Kan ku pakai lagèe mak lôn, mak lôn talahé adék lôn lam ember geupeuleueh hana ko sapeue. Ibu, mama ibu dulu kalau ngandung makanan hari-hari pisang ruboh. Mama ibu dulu makanan hari-hari boh ubi teuruboh. Sekali-kali ungkui. Kadang-kadang apam. Maka anak waktu lahir dia nggak apa-apa, kulitnya nggak sensitif, bisa dimandiin. Tapi ibu sekarang ngandung makanan somai, pop mie, Bu. Makanya anak ibu sensitif. Acuh tak acuh dengan dokter, Bu, kau rasakan sakit. kebodohanmu. Makanya iji menurut pakar droe maséng-maséng, dokto ka lheueh belajar nyan bék neulawan. Igoe ka nyambot uroe malam, malam uroe deungon prediksi peunyakét. Itanyoe teungoh tapeunyakét, peue tasakét. Ha, tapajoh bu layong ma, keujih yong-yong teuma saboh tuboh. Ci ureuëng jameun ban geumu turi tayong ma lam kanan buku hakuna. Na 20 thon geumeukawen ngon ayah tanyoe. Manggupruh apui, nyoe ka cincu babah bak bubu. Jameun. Mak tanyoe jameun geumeusok kan gusok cam manok ah. Model boh arang HP na. Putôh labang ipo geusok lom. Jameun, inoe pane lom ka culok cok. Ma? Jameun mak-mak tanyoe jameun teugeupéh asam ka ngon batée neupéh kan. Kupeuduek lé bawang plang lé seudok pleueng lé po seudok lé oleh. Ikah pih taseudok kapa keunoe kapa keudeh. Geucok lé geusincok lé geupéh. Ha, mak jameun. Reuôh lam ulèe mandum lam asam. Ata-ata lam keutik lam asam mandum. Jadi ayah tanyoe meusiah atau meusu ilmu. Mana meusu ilmu ayah? Ulôn mak tanyoe jameun nyang geupéh asam ka ngon nyoe cok, ha, nyang bak, ha, ha, bak batée neupéh, ha, mak. Ya, droe nyoe, ha, ha. Geuramah santan. Ngon ibu ayah hana wéh-wéh rumoh sakét teumé pajoh ya teubiet. Inoe pat lam meumeduri dalam batée neupéh, blender. Cok bawang, cok cabai, dreng. Cok pleh, hana mak-mak lé ngajar pedes. Nyang keujeuet seulama teknologi tinggi, pahala ka kureueng ureueng inong, hana lé pahala. Seumeurah jok bak laundry, jameun mak tanyoe nyan teuka. Geucok lé dua ayah bak meunjeng geuseupôt. Kamoe. Aja kok jai-jai pahala. Hana patéh kalau di kitab Jawahir, ya kan? Iban geuceurita na, ureueng inong kuleueng le pahala. Nyang keujeuet bajée ayah lah, jameun-jameun pun, siat ka buka, kuleueng le sikap. Sabab makin le sikap, makin le pahala geumubuet ju. Jameun, inoe pat lom bak laundry. Hana lé pahala nyan. Ya kan? Lakoe sakét badan, ya uap, bak gob meunurot. Dia kan meunurot keudroe nyan. Maka jih meunyoe geupeugah lé lam kitab, meunyoe lakoe hôi teungoh magun payah jak. Meusti teungoh magun. Hek. Payah jak. Mana ku teungoh magun? Meusti kompor-kompor lam. Tiji kompor-kompor lam, urut lakoe siblah. Ha, siblah tawa kuah. Sigoe-goe cok uap paih lé biasa. Han tajak desya. Beujeuet tanyoe lakoe hôi peurumoh kalon-kalon peubuet ilée, bék han jak desya. Ada tanyoe mak takadam lakoe ko lagak ko indah geubi lam agama. Untuk baca Quran, hukum baca Quran sunat. Kadang lakoe wajéb. Kadang droen dah lheueh seumayang Maghrib kan? Lheueh seumayang Isya neubeuet keu lakoe, ka jibeuet kudai main chip ureueng kan? Droen neubeuet, droen taat. Lakoe taat hunyan, taat hunyan kan? Insya lheueh seumayang neubeuet. Bismillahirrahmanirrahim. Iza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadzibah. Lakoe ka iwoe, ka su Honda. Woi lakoe tulak Honda-Honda dalam jak umu daerah muka-muka. Idang wak bidang. He. Iza waqa'atil waqi'ah laisa liwaqa'atiha kadzibah. He. Khafidatur rafi'ah. Wa idza rujjatil ardu rajjan wa bussatil jibalu Hak heuk, hak heuk lakoe. Peurumoh hana geubeudôh-beudôh. Sampai ibeudôh lakoe ya éh, teungeut lakoe jaga suboh. Peurumoh nyan dalam dosa. Mana dah ubeut engkau? Tôp Quran. Kon bicara rayeuk Quran ngon lakoe, bukan. Tapi nyoe baca sunat baca hak heuk, hak heuk. Sadaqallahul azim. Com Quran tiga peuduek. Peuna bang hidung. Kacok balsem, ka urot mangen ko. Urot lakoe. Ha? Teungoh na urot-urot na meuseulaweuet. Salatullah, salamullah. Suron merdu, arak toh teungoh ding. Hai merdu kon toh teungoh ding. Lakoe meugrong-grong teungoh, i babah jeuet peuleuem jahét. Amat. Makanya kadang lakoe indah. Tanyoe pih lakoe bék ekstrem that. Meunyoe peureulée sapat ngon Nabi beugét akhlak. Nabi kon lagak akhlak. Maka jih Nabi watée lam prang gagah, watée Nabi woe rumoh leumbot. Lam prang Nabi gagah, watée rumoh leumbot. Karena Nabi pernah geulakée ié bak Aisyah. "Ya Aisyah, tabi ié keu lôn, tabi ié keu lôn." Aisyah teusungkun malu, malée Aisyah. Geubeudôh Aisyah keuneuk cok ié keu Nabi, "Aisyah, ié gata jeuet tabi keu lôn. Ié gata jeuet tabi keu lôn." Nyan buet. Aisyah malée-malée geubeudôh, "Ya Rasulullah, nyoe pat ié." Nabi geucok ié geuwéng, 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 geuteutôt teuntang teuh bunoe Aisyah jieb. Aisyah geukalon malée, malée, malée teunang. Jadi geujieb, aduh, Aisyah teunang that até. Nyan ban Nabi geucok akhlak supaya Aisyah beurasa seunang geutueng até. Geutanyoe kana teugaga le tapajoh keureupék. Grah tu, ha? Pula po le pajoh keureupék, kon grah lagée leumo pajoh jeumpung. Hai leumo pajoh jeumpung kon surupung. Hai dia pajoh keureupék, kon grah lagée. Na peurumoh sampai kacok ié mana? Tuan peurumoh, pat talôn jieb. Laén kacau. Adakah aja kayak ajo kulong, batuk kah sesak. Oh, inoe hak beureubatuk. Oh, inoe hak beureubatuk. Kalau nikah jameun melong batée ili, ibi-u saboh pipet dua krek, neuboh sikrek. Nak jeuet satu pipet berdua. Jameun, inoe ka batuk sabab ka peunoh rumoh. Sabab ka plueng-plueng ka sikhan Chevrolet ka batuk. Jameun hana batuk-batuk. Dai ureueng agam cit ngieng akai, na keutajép ju teuma ureueng inong jép kon. Ma? Wah, keudeh meunan, nah. Nabi. Nah, ngon sineuk ong pép-pép manong pu. Nyoe peureulée beusapat ngon Nabi lam akai, hana göt. Beulagak akhlak. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Suri tauladan bak Nabi. Nyan ban. Alèh nyan Aminah ngandong hana rasa sakét watée lahé hana miligan wiladah. Alèh nyan watée lahé Nabi ka lheueh meukhatan, ka lheueh meukhatan. Geujak huköm khatan wajéb, wajéb khatan. Alèh nyan nyang keu seulanjutnya watée lahé Nabi Ka'bah neumusu. Alèh nyan seulanjutnya watée lahé Nabi, Aminah Halimatus Sa'diyah, salah saboh payudara beliau tumbuh balik. Nyang keu seulanjutnya watée lahé Nabi geubri lé Allah. Watée gohlom lahé Nabi, Iblih ék-ék treun di ateueh langét jak lom-lom rahasia malaikat. Jak lom rahasia malaikat. Beungoh lahé Nabi, Iblih han leupah lé. Iék syaitan, diék jén han leupah. Sampai ilapor bak Iblih, karena Iblih bos. Bos. Wah. Han leupah lé ulangét, beurangkat sagai tumboh ju nyang meutheun. Peue jeuet? Nyoe keunoe hana peue seubab maka lapor bak bos. Kiban? Kheun Iblih, ci keulileng. Ci keulileng seutôt pat ka seubab. Iwét di mandum. Rupanya bai tamong nanggroe Meukah tumboh cahya u langét. Iwoe ju syaitan ngon jén. Bos hana lé donya. Peue jeuet? Di Meukah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Ka lahé sidroe manusia geutapung lé malaikat. Cahya tumboh u langét. Nyan tanyoe ka abéh teugoe. Jiklik Iblih beuraya. Oh! Makanya nyang na klik beungoh lahé Nabi tok Iblih. Laén lat batat kayèe batèe mandum seunang lahé Nabi. Nyang na mo tok Iblih. Nyang keujeuet ureueng watèe talakèe péng 50 tamulok geumo hana payah tanyong soe nyan. Hah? Hana mo. Nyang beungèh keu mulod, nyang hana seunang keu mulod, hana seunang keu lahé Nabi, nyang keu Iblih. Makanya tanyoe bèk cok golongan Iblih. Nyan. Teuma Iblih ngon manusia atau tuha, tuha jén? Minal jinnati wan nas, tuha jén ngon ureueng. Mana beda meunyoe ureueng deuh-deuh, ya kan? Nyoe ureueng kan deuh-deuh. Jén hana deuh-deuh. Nyang keujeuet meunyoe meunasah hana geupeugah beuet, hana deuh-deuh, hana payah tanyong tho. Jumat hana deuh-deuh meuseujid, hana payah tanyong tho nyan. Meuseumalam nyoe hana deuh. Bèk singoh, kiban jén bèk. Hanjeuet meunan nyoe. Banyak mungken ureueng. Mungken beuklam hana geujak kadang sakét mak. Mungken sakét aneuk, mungken kadang droe sakét, beuleu mungken, jadi göt até, bèk brok até keu gob. Makanya nyan keuh Nabi Muhammad luar biasa mukjizat beliau. Maka nyoe keuh mantong bak malam nyoe mak, insya Allah kapan-kapan tasambong lom jeuem pih ka poh 12. Kadang na salah na silap teuka até dalam penyampaian. Meunyoe peureulée nak deungoe lôn lom, neubuka ju bak YouTube. Seutôt keutik Teungku Asnawi Arakundo. Iteubiet ju Teungku Asnawi. Ilôn meunong meu'en, rupanya na lôn ngon pat. Soe boh lôn lam dikir lôn. Beres pemuda gampông nyoe, rot-rot pih sangkot lam dikir nyan. Berarti jeuet teukeureuja. Bukai lé. Nyoe peureulée kalon teuk woe rumoh buka ju, keutik Teungku Asnawi Arakundo official bak ujong. Iteubiet ju deretan, inan deungoe balek jeuet. Insya Allah dapat ilmu yang bermanfaat. Leubeh kureueng peumeu'ah, kadang salah silap leubeh até dalam penyampaian, na huköm nyang tinggai nyang leubeh tapeurbaiki sama-sama, kadang na bahasa nyang kurang menyenangkan, neupeumeu'ah bak dayeuh mah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi.